Улахуэ. Къуамытым, къуамытым, къуамытурэ, гугъапӏэр хэпхыжыпауэ къуата нэужь, бгуэшыжым, бгуэшыжым, бгуэшыжурэ, зыри къызыхэмынэж хэмыхъуэ-мыхъуратӏ гуэрщ. Уэрэд. Пасэм щыгъуэ псалъэ хэбдз мыхъуну яусу щытамэ, иджы зэрыщыту хыфӏэбдзэ хъун хуэдэу зэхалъхьэ усакӏуэ ӏэужьщ. Хабзэ. Зыщӏэн зымыщӏэж фыз лъэкъыцэ цӏыкӏу дэтхэнэми щыхуей меданым деж етӏысылӏэу къитӏэпӏ, зэрыхуей дыдэу зэхибзыхь, зэрыфӏэфӏ дыдэу зэхидыхь, дигу ирихь-иримыхьми зыщыттӏэгъэн хуейуэ псоми къытхудэкӏ иджырей лъэпкъ фащэщ. Адыгэбзэр ар гуащэрэ нысэрэ иризэфӏэнэу фӏэкӏа къамыгъэсэбэпыж хъуным хуэм-хуэмурэ хуэтшэ къэралыбзэщ. Цӏыху. Ар дунейр езым къызэримыгъэщӏам щхьэкӏэ зыкъутэжыну хэт псэущхьэ къупщхьэпей гуэрщ. Щӏакӏуэ. Гъащӏэ блэкӏам кӏэлъащтэ щыгъыныгъуэщ. Дыгъуакӏуэ. Щӏалэм и гур зыдыгъуа хъыджэбзщ. Апхуэдэ хъыджэбзым нэхъ гъэтӏысыпхъэ щыӏэкъым. Зыщӏэгъэтӏысхьапхъэри лэгъунэрщ. Хъунщ ар.